Damina sumurung nasian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohon pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang denang di minggu reminiscereon atani di batatu kita imana tersurat di Pesalmen bidu 20 bitu mamuka sian ayat sada jala marhaujungan di ayat onom. Pesalmen 20 bitu ayat sada rodi ayat onom songonom madidok. Ede sian si Daud Jahobado panodangiku dohot hatuau tung ise mahadiaraku Jahobado partano batoan ningolukku tung mida ise maau dia haton molotung roa kapar jahat mangarong-rongau naing mangaton sibukku akasi sosa kau dohot aka musukku gadi martinggangan donasida jala marragean nangpe marhorot-koron parangan akana kumau dang dihadiari rohaku nangpe hehe parmusuod do pakau sai posdo rohaku disi sada do naung kupangido sian Jahuba sai ido hudului naing nia nau di bagasan coro ni Jahuba saleleng manguluau paidaida hinadinggan ni Jahuba dohok mamikiri ganup sogut di bagasan coro naing ai diodingi doau di bagasan udung-udungna di hari hinamago ditabuni doau di partabunian ni udung-udungna tudolo partanobatoa doau di panakko asa mabdirga ulukku mida musuk akana humalianau jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai aka pelean puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinalawang mamuji oras madita saluhutna shalom damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus ya do kita mabiar rasudi do kita ya mabiar ya do kita tahuton bobonosan manang nagadi humor dit kita binahin niakah nahia masa amaolo damang dainang normal do belum mediar justru si sukunut do jolma molo soiboto dia nade normal do jolma molo tahutan jala si sukunut do jolma nasoi hea ibana tahutan isarana rupani dang mabiar beibana mate ujungna bunuh diri pigabe dihalalkan dang mabiar beibana membunuh dang mabiar beibana dinalaho diuhum dang mabiar beibana dinalaho mangulahon ganup nasaka hajahato berarti adong nilai positif biaka rohadiel laos ido nataida di pargoluon ni si Daud sahalak natorok akana marmusu tuibana sahalak raja naboi dinalahu patuduhon bohaibana mangadopi biar nirohana parjolu sahali di patuduhon ibana do biar nida Jahuba aitu Jahuba do ibana roho ditiki godang akabusuna tu Jahuba do ibana dinalaho pasahaton ganuk nasa aka namasa di ibana dang tunasing dilulu ibana dang dilului ibana ganuk nasa haguguhon ni portibi
dang dilului ibana paradehon ganuk nasa akahaguguon nasa diri alai tu jahu badi batado ibana damang dainang lah hinahulongan molo tapai hutihut do ganuk nasa kaparngolwota tu dia do hita mangalaka tu dia do hita mangalualu pasti do tutuhani tadok alai sitong na ditiki dinamasa hamaulot tu hita pitor hatok-hatok do hita mangaluluyaka panikirion nasi manang mangaluluyak ke dalam nasi dipangiduhon asa jumulu tu jahu badi bata berarti bolong adong musui dan sidapot tonoton musuh alai debatado si dapot tonoton debatado si luluan Tuhan yang dicari jangan mencari musuh jangan mencari perperangan diri ni bado ni ida majahu badi bata ni ida jahu badi bata binereng madiri niba dang dinalahu patubu-tubu para lawan dang nalahu patubu-tubu gaduk nasapar porangan do persoalan suguro hanejol matuhita lok masuguro hanai asal madading ganda taula alai dumengganado las rohani dongata ala taulana dinggan nate alai koningot dohita dang ukuran ni hajong maun na mangulwon isarana rupani namar tetangga ma dege puang tabunai amatan delu puang dia tahu kalaki gas disolok tina itu kan meragam-ragam puang solokna belum meragam-ragam solok biasanya artis mah berarti tetangga na yan siang pirang na belew siang na hidup atau imaray kan tabunay halaki sugu maruha mamerengi pola sugu ni ate alani imu seta batuwa kaparalawat tu nasida tak perlui bulu nasida boy somoni badi hamulate homma ni hasabab pun mana adong dihita ni halas sommai idotong una hala tabereng dongat tabui suguru hatta hape hita rangarong taulah kana nadinggani holanat do magula kaulau holani do kuang iparrohamon molui bedang imana holan naso jala holan nama katai kadang do semua ini tak kiaro amat tahun alai siro gutu gitu kan itu gium ma margotong royong mai dapat geser ma pasir ne juluan indah rupani alai dikinau geser pasiro nasaibe Roma ibana ai masa somono ina musito itu dia usah diligun naruh harus pada ada dia ulang pola somonia damang dainang lah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus didok di bagasan tema di minggu tahun maka tidak kona asini rohani di batad maka tidak kon asini rohani de bata diganuk nasapar ngoluon termasuk di bagasa kamaolon biar di rohana bobonosan natahutan kita iko peokota do boha taha tidak kon do asini rohani jauh bade bata ditiki maul parmon wota ditikina tahu to kita ditikina hapit kita justru di situ derita makanya luar biasa do jolma na di bagasan parsahiton na posa alai saya didok ibana asi do rohani Tuhan diau ate
Jala di hati dakon ibana do, tung luar biasa do padongan ni Tuhan di bagasa perngulu. Nang pe marsahi taun wae. Nang pe dak boy behehe aun wae. Jelas di tomatongan ni huriat ta biarong do si somon. Bahasa do Tuhan mindan. Nang pe subui hehe nasi. Anang inang nahina holongan. Molo ditiki namar las ni roha do hita maddo asili rohani di batanon ay soman boy. Hal na biasa di. Alai bolo na luar biasa ditiki hamaolon. Boy do honon na asido rohani di batanya. Tung masay ding gaddo. Jala tung masay manot tong do gaduk nasapan dongan iyon pangaramot yon di jago beliau. Luar biasa. Nababigi halaki sarana Roma hita tu rumah sakit manopo ibana manang tujab alani hatidak ko ibana songoni rak dak kolang naroi ma buat pasu-pasu doho do naroi mandaho pasu-pasu. Jelas songoni parngulur sotar dokta kan terus kita sehat sotar dokta terus kita posok berhasil ngamat talan tepos tetak posok ini contohnya kan dang boy dohon tay ade si majujung lambota ade tamatang talam markeru ade dah jadi gosok kan markeru matong sama bajui kan damang dainang lahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus maka tidak kona sini rohani debata disadok parnguluon ate ido naikon hanguluhonota marhite-hite turpukon puasa ai di jahoba de batado ganuk nasa aka hatuaon di jahoba de batado ganuk nasa aka hatotongon di hanguluonon makana bolo didok laking natau jahai aha didok di epistel tai gudang dohalak marpangusadean mardebatahon ganuk nasa dirina mardebataho portivi mardebataho sipanganon mardebataho botohonna mardebatahon ganuk nasa aka ilmu pengetahuan mardebatahon ganuk nasa akan adongi portivio pitoraha manamui menon di portivio tu hamulu sering ngeling nadakano. Jadi kan di bagasan sada dilema do pehita namar durian ahamai juk do peta tangihon riko do nabangu lau juk do peta tangihon 50% hapor seaon 50% hapor tibion manang narikot di portivio seolah-olah dah bagi HP perfect nak di bagasa partotiok kita 100% jala di bagasan gadup nasa parguluonon 100% ido na pinangido ni debata haroro ni Yesus Kristus nagabe daging ibana nagabe jolma 100% do debata ibana 100% do ibana jolma. Ate. Jadi tod di IP dan 50% dilihat Tuhan itu kita. Pamatang IP dan 50%. Waduh hira 50% mata saya ada, bibir sabula, hidung saya ada lubang ngah, si pareok bisa bola. Waduh hira 100% dibayar Tuhan. Jadi kau potong taruh. Pak Pesima juga tahulah saya masih tek kamar dalam anak sarak-sarak ada dan somoni dua dilihat lengkap ai somoni do gaduk nasa aka nang patagul wota di patod dioni sotung tadok 50% mah patod diok kuba saya mah molan namar minggui ibe mah merek tike mah molo natal wajib betong cuma dagung pasca wajib betong
alai belum minggu nasing go abelagi dung trinitatis nagajangan inna sehari ini ngasai inna kan diatur riba naganup nasa parngulun nasi somoni ujungna ibana dona mangorui si 100% ini gabi Holland 50% mau lihat itu kira 50% bohabolo 0, damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani unang mediar hita alani musuh. Jangan takut karena kejahatan, tetapi takutlah kepada Tuhan. Biar mida Jehovah mahita dan biar mida bertibion. Biar mida Jehovah mahita dan biar mida ganup nasaka hamaolon. Biar mida Jehovah mahita so tung mabiar kita mangadu piganup nasa aka partikian naneng unang mabiar kita diganup nasa pargoluonon alai mabiar mahita Jehovah di para ala biar mida Jehovah do mula ni pasu-pasu biar mida Jehovah do mula ni habisuhon ala ni somos sidau dilului Tuhani berusaha ibana mengalului Tuhani hita mama mengalului Tuhani carilah Tuhan nah karena belum kunangerong lo judul nama dok di sini kutemukan ade dia di Tuhani do pacung bangsa lukutna tu dia tu ganup nasa kaulau parton dio do pacung padoho Tuhani atong damang dainang nagina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus manotong maasini rohani de bata tahati dangko tiganup nasa gulmit ni parngulwontang didiki namarlas ni roha didiki hamaolope nang diganup nasa aka rumang diganup nasa parngulwonon laos disima ibanata